Salut à tous. Alor, nou travay zordi enn kestion lor similarity. Nou proceed tout de suite. A triangle A and triangle B are similar. Find the value of x. Alor la, nou kapav trouve triangle A, so bann dimansion 9 e 12. Triangle B, x santimet e 20 santimet. Nou trouv enn kiksoz ki inn ekrir osi, not to scale. Parski ena boukou zanfan ki pou ena tandans panse, be, pe anvi konn valer x, nou pran lareg ou mezire. Koumsa, inn dir not to scale. Nou pa pe servi lareg pou fer kiksoz la, me nou pe servi knowledge ki nou ena lor sapit ki apel similarity, parski nou mete la similar. Dakor? Alor, ki nou kone dan similarity? Nou kone ki de shape, si zot similar, vedir zot grandi dan mem proporsion. Par exanp, 12 ki'nn arive, li'nn grandi, li'nn vinn 20. 9 ki'nn arive, li'nn grandi, li'nn vinn enn kiksoz ki nou pa kone, samem ki nou pe al rode, ki nou apel sa x. Me piski zot similar, vedir zot grandi dan mem proporsion, mem ratio. Ratio vedir ki li enn fraksion. Alor, nou pran li koumsa. 12 inn grandi vinn 20, savedir nou dir 12 sur 20 bizin parey kouma 9 sur x, parski zot grandi dan mem proporsion. Dakor? 12 inn vinn 20, 9 inn vinn x. La, aster nou fer enn kiksoz ki nou pou apel cross multiply, parski ena equal to omilie, de fraksion. Alor nou kapav cross multiply. Kan nou pe cross multiply, nou pou gagn x fwa 12 pou donn nou 9 fwa 20. Alor, x ki vini, li vinn tou sinpleman 9 fwa 20 divize par 12. Sa nou travay sa, nou gagn nou repons 15. Alor, the value of x, kouma nou dir, calculate, find the value of x. Alor, x pou vinn 15 santimet. Ki pe arive, savedir, sa 12 la, li vinn 20. 9 la, li pe grandi, li pe vinn 15, ki nou fek gagne. Ale, nou pran enn deziem kestion mintnan. The diagram shows two jugs that are mathematically similar. Mem zafer, hein, similarity, ankor enn fwa, similar. Find the value of x. Two jugs, ena de brok. Korek? Alor, so bann dimansion, premie la, li 7.2 e 15. Deziem la, li vinn x avek 25. Ankor enn fwa, not to scale, sa zis oka ou ki ou pa bizin servi lareg la, donk pou al mezire. Alor, 7.2 inn vinn x, 15 inn vinn 25, nou pe trouve ki savedir premie la inn grandi vinn lor deziem. 15 inn grandi vinn 25, 7.2 pou grandi pou vinn kiksoz ki apel x. Alor, si nou pran li kouma nou ratio, 7.2 inn vinn x, alor nou pou ekrir 7.2 sur x, e ki arive lot kote, 15, li'nn grandi, li'nn vinn 25, alor nou pou ekrir 15 sur 25. Ankor enn fwa, cross multiply, alor x fwa 15 pou donn mwa 7.2 fwa 25. X la pou vinn 7.2 fwa 25 divize par 15, sa kan ou travay, ou gagn repons 12. Dakor? Alor, ankor enn fwa, 7.2 ki arive, savedir 15 la, li, li'nn vinn 25, 7.2 la, li'nn vinn x, e kan nou travay, nou gagn valer la, repons la 12. Zot grandi dan mem proportion. Ale, enn trwaziem kestion. Isi, nou ena ankor enn fwa de triangle. Alor, the triangles ABC and DEF are similar. AB 6, BC 4 santimet ek DE 15 santimet. Nou kapav trouv li dan desin, AB 6 centimeter, BC 4 santimet. Nou ena DE ki trouv dan gran triangle 15 santimet. Nou bizin calculate EF. EF, nou get bien, se sa parti la. Alor, ki nou trouve, 6, li'nn grandi, li'nn vinn 15, vedir ki 4 pe grandi, pe vinn la, kot EF la. Li pa met okenn alfabe X, Y, Z isi, me ki dir mwa dimansion, sa longer, sa side la, EF. Dakor, nou fer parey, nou servi nou ratio parey, ki 6 so corresponding li 15, savedir nou pou ekrir 6 sur 15, li bizin parey kouma kan nou pran 4 divize par EF. Alor, sa pou et egal a 4 sur EF. Ankor enn fwa, cross multiply. Alor, nou gagn 6 fwa EF est égal à 4 fwa 15. Alor, EF, anfin, nou avoy sa laba, li diviz par 6, et cetera. Nou gagn nou repons 10. Alor, calculate EF. EF so repons inn vinn 10. Savedir, sa vedir ki 6 la, li, li'nn grandi, li'nn vinn 15. 4 la, li, kan li pe grandi, li pou vinn 10. Parski pa bliye, zot bizin grandi dan mem ratio.